Helo pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n iach yn ystod y cyfnod hollol wirion yma. Os i fi'n fod yn hollol onest, dwi wedi cael ambell i trafferth gyda lles feddwl i, ac ambell i ddiwrnod mae wedi bod yn anodd codi o'r gwely yn y bore. Ond rhywbeth sy'n wir wedi helpu fi i cadw'n motivated ac i delio gyda straen y lockdown yw cadw'n actif. A jyst ma'n atgoffa chi bod cadw'n actif ddim actually meddwl bod rhaid i chi rhedeg 5k pob diwrnod neu berchen llwyth o offer drud. Mae cadw'n actif yn gallu meddwl bod chi'n mynd mas am dro yn yr awyr iach neu cael 5 munud i ffwrdd o'r desg os ych chi'n gweithio adref a wneud cwpl o ymelltiniadau. Yw hwnna'n gair? Ie, mae'n gair nawr. Yn eich stafell fyw. Ac mae'n mynd i wneud i chi teimlo'n byd o gwahaniaeth ac mynd i cael effaith positif ar eich iechyd meddwl chi.